Ibadah kewajiban, sembahyang kewajiban, puase kewajiban, berhaji kewajiban. Laguq side teman gaweq kewajiban niki, ate gaweq juluq kewajiban saq lain. Sendeqman wajib ibadah. Sehingga setiap ibadah niki beduin reaksi, beduin manfaat. Andin sembahyang, napi buaq dengan sembahyang, tanha anil fahsya'i wal munkar. Ade saq engkah gaweq kemungkaran, gaweq kekejian. Ha? Nah, laguq mangkin amun terajin sembahyang, saq lime waktu ndeq uah ketinggalan, berjamaah ndeq uah ketinggalan, bahkan romboq siq sembahyang sunat, laguq maksiat tetep jalan, berarti buaq sembahyang ndeq naraq. Ha? Nah, niki adalah buaq. Ie kembeqn. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin kaum muslimin, sami jamaah yang tiang muliakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, i'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Qala, mana fardu dahulu dari fardu, dan mana fardu dalam fardu, dan mana fardu antara dua sunat. Pertama-tama ngiring mengucapkan alhamdulillah. Puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan, keafiatan. Ican tiang pelungguh iman, Islam, tauhid, ma'rifat. Sehingga pada pagi hari di tempat yang mulia tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu, kita bicarakan ilmunya Allah untuk bekal tiang pelungguh menghadap dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. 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 Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah. Dan segala urusan tiang pelungguh, baik urusan dunia adian urusan akhirat, tican kemudahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan nanti pada hari kiamat tiang pelungguh tican syafaat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sampi jelo kelemaq jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, tican nikmat, bisa menerima nikmat dan bisa menikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh leq taoq saq mulie, tebicara yang mulia untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, yaitu salah satu bentuk menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, nikmat tenaga, nikmat umur, dan nikmat-nikmat yang lain. Alhamdulillah, kelemaq niki mauq malik berkumpul, bertemu, bertatap muka dalam rangka isi kewajiban tiang pelungguh. Kewajiban tiang pelungguh adalah tuntut il. Tiang pelungguh tepiaq isiq Neneq, araq sekeq tugas te. Liaq budun untuk menyem, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Manik Neneq, ndeq kaq piaq jin kance manusie kecuali adeq saq iniq sembah Aku. Berarti tugas tiang pelungguh niki araq sekeq, ibadah. Nah, di samping tiang pelungguh niki tugasan tuntut ibadah, muq mangkin ibadah niki ndeq teman taoq. Care ibadah ndeq teman. Berembe care ibadah? Sesuai ibadah jaq tegaweq. Anden sembahyang ndeq teman taoq care sembahyang. Anden teberhaji ndeq teman taoq care teberhaji. Anden tepuase ndeq teman taoq care tepuase. Selapuqan ibadah niki ie teman taoq caren. Nah, lantaran ndeq teman taoq entan, ndeq teman taoq caren, ie ampoq kewajiban nuntut ilmu. Nah, ilmu niki adeq saq iniq kenaq ibadah. Baraq atur tiang saq julu, adeq saq dendeq tiang pelungguh ibadah nurut-nurutan. Amun ibadah nurut-nurutan, saq teturut salaq, otomatis saq nurut masih salaq. Nah, kanggo ente nurut laguq nurut berilmu. Nenten sekedar nurut berembe jandam batur, ie entan. Nah, mangkin ie ampoq kewajiban nuntut ilmu. Bahkan baraq atur tiang saq julu, base Nabi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntut ilmu lengan ayunan, lengan pengumbaq, lengan giong. Laeq masih tekocet, saq jari guru pertame tiang pelungguh niki adalah inaq. Ha? Ie ajah te bekelor, ie ajah te tokol, ie ajah te langkep. Nah, ni minah beleqan, muq teserahan, teserah te jok guru saq berilmu, bace Al-Quran seterus sampe toaq. Wah, maraq niki, Ibu. Sebagian. Sebagian. Mbe buktin, mai ketes mai. Bace Quran. Amun ndeq tao bace Quran, berarti sekedar beguru leq inaq doang laeq. Nah, beguru ngelor, nginem, lunten, tokol, lampaq. Yen. No. Quran ndeq tao bace. Sengaq ndeq wah ngaji laeq. Ha? Ha? Araq meno? Astagfirullah. Si bengel melasing. Suruq ngaji lain lendan telengom. Nah, mangkin alhamdulillah. Wah, liwat wah. Nah, mangkin jaq ajah Quran jaq batik-batik jaq. Bukan mangkin ngaji cara ibadah, nggih. Ngaji cara sehari-hari. Nah, niki adalah ruan tugas tiang pelungguh adalah semata-mata mengabdi kepada Allah. Kemudian, muntah yakin mangkin tiang pelungguh niki perintah ibadah siq Neneq, memangkin teboyaq berembe cara te ibadah. Berarti harus tengaji, ya, Bu? Nah. Apa no? Oh. Nah, ya ampun, oleh deriki baru basen ulama, mana fardu dahulu daripada fardu? Mbe saq tepejulu wajib sendeqman wajib? Araq wajib sendeqman wajib. Nah, mbe kenen? Adapun fardu dahulu daripada fardu, yaitu ilmu. Ha? Ibadah kewajiban, sembahyang kewajiban, puase kewajiban, berhaji kewajiban. Laguq sendeqman gaweq kewajiban niki, ate gaweq juluq kewajiban saq lain. Sendeqman wajib ibadah. Napi? Ilmu. Berarti ilmu niki adalah wajib tepete. Ha? Ibu, ilmu wajib tepete. Ha? Ibu, wajib pete ilmu. Amun kepeng ndeq wajib. Ha? Saq wajib adalah ilmu. Sehingga ilmu niki ndeq bau tedure-dure. Ha? Harus berhadapan kance guru. Ha? Amun taq mepes ape ite beguru? Ha? Jauq keraro bae di karung. Mauq tuah. Dini piri guruan. Nah, mangkin saq lebih perlu kewajiban tiang pelungguh saq pertame adalah ilmu. Nah, baruq dateng ibadah. Ndaqman ibadah juluq amun ndeqman berilmu. Kembeqn? Pete ilmu juluq ampoq ibadah. Ini kadang-kadang gopoh laloq delasing. Gopoh laloq ibadah. Sembahyang gopoh laloq. Puase gopoh laloq. Laguq care sembahyang ndeqman naoq. Care puase ndeqman naoq. Iye ampoq sembahyang. Iye jaq urun leq kodeq laeq nyegen toaq, iye ron potongan. Perubahan ndeq naraq. Lantong kelampan dan ndeq naraq perubahan. Iye kembeq? Sengaq ndeq naraq ilmu, mu ibadah ndeq ibadah secara ilmu. Nah, reaksi dengan ibadah niki ndeq naraq. Sehingga setiap ibadah niki bedoen reaksi. Ha? Bedoen manfaat. Andin sembahyang, napi buaq dengan sembahyang? Tanha anil fahsya'i wal munkar. Ade seengkah gaweq kemungkaran, gaweq kekejian. Ha? Nah, laguq mangkin amun terajin sembahyang, saq lime waktu ndeq uah ketinggalan, berjamaah ndeq uah ketinggalan, bahkan romboq siq sembahyang sunat, laguq maksiat tetep jalan, berarti buaq sembahyang ndeq naraq. Ha? Nah, niki adalah buaq. Iye kembeqn? Lantaran care sembahyang ndeqman iye. Nganjeng ndeqman iye entan, ruku ndeqman iye entan, sujud ndeqman iye entan, sampe salam ndeqman iye entan, sampe angen ndeq nie unin, yang ndeq nie angen. Yen. Nah, yang pun mangkin tiang pelungguh niki tepejulu adalah saq pertame wajib adalah ilmu. Alhamdulillah. Dakaq-dakaq jaq sekali seminggu. Ha? Dakaq-dakaq sekali seminggu laguq mauq. Araq mauq, araq bae mauq oleh-oleh. Yen. Nah, timbang tendeq. Nah, jari ampun base Nabi, kun aliman. Piaq diriq menjadi dengan alim. Adeq menjadi dengan alim. Selapuq niki adeq jadi dengan alim. Hah? Laguq mangkin araq bijen, araq baiq, araq baloq. Oh, amun wah araq bije, araq baiq, baq sengkir jadi dengan alim. Hah? Wah keliwatan. Wah expire. Wah keliwatan, wah kedaluwarsa. Hah? Amun baraq niki mangkin at lalo jari dengan mondok, hah? Sementara bijen tuah araq, semamaq taraq, seninaq taraq. Sai jaq wimpan seninaq. Selamat. Namun baraq niki ndeq bau jari dengan alim, au muta'alliman, atau jari muta'allim dengan berajah. Hah? Ini dua kali seminggu bentek kitab jok tuan guru. Ini telu kali seminggu bentek kitab jok tuan guru. Muta'allim. Mangkin amun ndeq araq kesempatan kitab ndeq tao bace, bentek kitab kadang-kadang ndeq semel ite wah toaq. Hah? Nah, perembintan au mustami'an atau menjadi pendengar. Hah? Pendengar sekali seminggu atau sekali 2 minggu atau sekali 3 minggu. Mustami', baraq niki aran para mustami'. Hah? Sekeq ngeraos, saq lain niki dengah, ie aran mustami'. Wala takun rabi'an, dendeq jari saq keempat. Nah, sebahagian ada 10 riwayat base au muhibban atau menjadi pecinta. Cinte tipaq tuan guru, cinte tipaq ilmu. Amun ndeq tao jari tuan guru, lalo bentek kitab. Amun ndeq tao bentek kitab, jari mustami', dengar sekali seminggu. Amun ndeq tao mangkin dengar sekali seminggu, sekali 2 minggu, sekali sebulan, au muhibban, arti saq demen. Demen uleq tuan guru, demen uleq dengan ngaji, demen uleq ilmu. Hah? Wala takun khamisan, dendeq jari dengan saq kelime. Hah? Jari tuan guru ndeq, lalo bentek kitab ngaji telu kali seminggu ndeq, jari mustami' pendengar sekali seminggu, sekali 2 minggu ndeq, demen tipaq tuan guru ndeq, ha, dengan ngaji siq kemiq-kemiqan, ha, kemudian ilmu ndeq demenan, fatahlak, maka kamu akan hancur binasa. Aran meno? Gerah lueq. Badeq-badeq aran tie, tingkanggo. Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh niki teberusahe, ha? Teberusahe. Sengaq ie jaq nyelamatan tiang pelungguh niki dunie sampai akhirat. Ilmu jaq nyelamatan. Baraq pembahasan saq uiq, beden antara ilmu kance harte. Amun ilmu niki, ie tejauq jok akhirat. Amun harte, endah kubur. Laguq dendeq ndeq berharte, ha? Dendeq ndeq bedoe, bedoe. Mare melaun ni memang ie atur tiang niki, ya, ndeq araq kenen harte bende, ilmu bae mai. Ndeq mele berusahe, ha? Ndeq mele boyaq kepeng, salaq. Sengaq neneq perintah tiang pelungguh, napi unin? Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Ha? Pete nikmat akhirat. Nikmat akhirat niki siq ibadah. Sembahyang, zikir, baca Quran, ngaji, dan seterusnya. Wala tansa nasibaka minad dunya, dendeq lupaqan, dendeq lupaq bagian meleq dunie. Bedoe tebangket, gaweq bangket. Bedoe temodal, berusahe. Ndeq araq modal, ngeluh-luh leq proyek. Balung wah kadu. Pokok dendeq saq momot lalo. Ha? Jari, Akhirat tesuruq teboyaq, dunie masih tesuruq teboyaq. Jari kembeq sengaq bermanfaat. Amun ndeq naraq kepeng, napi side beli beras? Hah? Amun ndeq naraq beras, napi yaq tekelorang? Amun ndeq ngelor, ngin araq balung taq nganjeng sembahyang? Amun taq sanggup dodon kayuq niki mangkin kelorang. Sanggup de? Amun sanggup dodon kayuq, silaq dendeq wah begawean. Hah? Ibadah wah. No. Para Abu Hurairah. Abu Hurairah, sahabat Nabi, Ashabus Suffah, 70 kelueq. Dengan Mekah pindah jok Madinah, bareng kance Nabi, mu sebahagian muhajirin sahabat Nabi, niki araq saq begawean leq kebon, leq kebon batur, batur Madinah tu mengkuli. Araq saq tebeng usahe, tebeng modal berusahe, macem pegawean. Nah, araq saq 70 sahabat niki berangkat dengan Mekah jok Madinah, turut Nabi hijrah, cuma enggaq sing jauq pakaian saq nekeh tuleq awak. Sebahagian dengan Ansor, dengan Madinah bebase, "Silaq jamaah tiang, semeton tiang saq leq Mekah pindah jok deriki, termasuk muhajirin, sai-sai mele begawe leq bangket, kebeng kebon, kebeng bangket. Sai-sai mele berusahe, jaq kebeng modal. Sai-sai mele merariq, kebetulan tiang telu seninaq bait sekeq mbe-mbe." Nu siq mudah dengan Madinah, no. Lantung senine jam pekendeng, sing kangen noleq sahabat muhajirin, no. Nah, araq saq mele berusahe tebeng modal, araq saq mele begawe kebon bangket, tebeng kebon bangket. Nah, saq pituq manusie niki, ie ndeq mele begawean, ndeq mele berusahe, ndeq dateng kemeleq, cume enggaq meleq naraq sekeq, tetep kance Nabi bilang jelo, bilang malem. Angkat tepian nambe-nambe oleq gedeng Nabi, oleq mudi. Itu tepian nambe-nambe. Ie taun saq 70 niki. Ndeq nuah ngelor. Amun tejongkok siq Nabi, ye ampun mauq ngelor. Andin ndeq naraq tejongkok siq Nabi, kebon lain dore-dore, daun kayu. Daun kayu isin keloran. Hah? Wah, sopoq waktu Nabi, aja Nabi ye miskin. Muq tebeng kurme araq setolang. Araq setolang kurme, kacem 70. Hah? Nimin demak ye sekeq niki, met, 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 pindah jok saq kedue. Saq kedue met, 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 pindah jok saq ketelu. Saq ketelu met, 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 pindah jok kelime. Terus sampe dateng 70 manusie, niman bis sopoq kurme. Ie ruen persatuan sahabat saq laeq, sopoq kurme ndeq bau bis kance 70. No. Lain tiang pelungguh sekilo mesaq. Hah? Ya. Hah? Nah, niki ruen siq persatuan. Nimi maraq nike Abu Hurairah sembahyang leq masjid. Ngone-ngone sembahyang paleng. Paleng, rebaq. Tebacean ayat kursi. Tebacean Qul a'udzu birabbinnas. Macem tebacean ayat. Paran ie kene siq jin. Sadar Abu Hurairah tebacean ayat kursi. Mun muni. Ha? Ndeq kap kene siq jin, ni semeton jari, aku pelapah. Ndeq kuamangan ni. Nah, ie laeq. Nah, mangkin sanggup barang nike? Nah, sanggup pite, nggih, kepeng. Ngerampek, ngerampek, no. Ada yang mepes, mepes. Ah, tepanggil jok kantor, dateng. Hah? Kan subur, araq isiq lumbar ngaji. Hah? Nah, niki adalah saq pertame adalah ilmu juluq kewajiban. Kemudian, mana fardu dalam fardu? Fardu dalam fardu, yaitu ingat hati di dalam sembahyang. Kan sembahyang niki adalah wajib, nggih. Sembahyang adalah wajib. Dalam sembahyang niki araq wajib. Nganjeng sembahyang wajib. Baca Fatihah wajib. Kemudian ruku wajib. Sujud wajib. Tahiyat wajib. Sampai salam wajib. Laguq nyangken saq nganjeng niki, nyangken saq ruku, nyangken saq sujud, baca Fatihah, nyangken tahiyat sampai salam niki araq wajib dalam wajib. Napi wajib dalam wajib? Ingat kepada Allah. Paran ndeq wajib? Wajib ingat jok Neneq. Laguq kadang-kadang batur, amun sekedar nganjeng cukup. Taun ruku selesai. Taun tahiyat, wah puas. Yen. Laguq yen ndeqman selesai kewajiban. Wajib perajahin cara tenganjeng, wajib tenganjeng sembahyang. Wajib teruku sembahyang, wajib sujud sembahyang, wajib tahiyat, wajib salam, wajib pembaca. Laguq nyengken saq nganjeng, ruku, sujud, tahiyat, nyengken saq membaca niki ye araq wajib. Napi wajib? Inget jok Allah. Sangkaq wajib sing Allah Taala saq suruq tiang pelungguh. Amun wah Allah perintah berarti hukum wajib. Al amru yadullu lil wajib. Amun teperintah niki berarti wajib. Napi manik Allah? Innani anallah. Sesungguhnya aku, anallah, aku Allah. La ilaha illa ana, ndeq naraq neneq kecuali aku. Fa'budni, sembah aku. Wa aqimis sholata, gawe sembahyang. Li zikri, untuk inget jok aku. Nah, mangkin sembahyang niki adeq saq inget jok Allah. Nimin tenganjeng inget jok Allah, nimin teruku inget jok Allah, nimin sujud inget jok Allah, sampai salam inget jok Allah. Ibu, nyengken saq sembahyang, nimin teruku napi lain? Nimin tenganjeng napi ingetan? Tiang pelungguh niki, baraq niki. Inget niki ndeq naraq dengan naoq. Ndeq naraq wikan inget jok Allah kecuali teperajahin care teinget. Ha? Baraq misal saq mbace, ndeq naraq tao dengan mbace kecuali perajahin care tembace. Yen. Apalagi inget. Sedangkan saq tebace doang amun ndeqman perajahin ndeq tao man bace. Padahal ye araq tulisan, ye araq huruf, araq titik, araq baris, laguq care teperajahin ndeq teman perajahin, sehingge mangkin ndeq teman tao bace lantaran ndeq teperajahin. Nah, ie ampun wajib perajahin. Mbe dalil? Iqra. Ha? Bace manik Neneq. Nah, demikian juga masalah inget. Inget niki adalah pegawean ati. Pegawean ati. Huruf ndeq naraq, baris ndeq naraq, titik ndeq naraq. Ha? Nah, mangkin ie yaq teperajahin care teinget. Ha? Lain amun te oleq dunie dakaq perajahin tao teinget. Ha? Lumbar jok Malaysia. Ha, semamaq. Nimin uleq leq Malaysia, taun inget jok Malaysia. Sehingga uwah laiq Malaysia. Yen. Mangkin tiang pelungguh niki jok Malaysia. Ndeq tuah lumbar jok Malaysia, kire-kire taun jaq inget jok Malaysia? Berarti tengawak-ngawak. Jari saq uwah telaiq niki ie saq tingetan. Nah, amun inget jok Allah, uwah melaiq Neneq, uwah bedait, ha? Uwah bekenalan, berarti ndeq teman tao inget jok Neneq. Nah, lantaran ndeq tuah bekenalan kance Neneq, ndeq tuah bedait kance Neneq, ndeq tuah bertemu dengan Allah, berhadapan kance Allah ndeq tuah, nah, ie ampun perajahin care teinget jok Allah. Sehingga ikembe, sehingga inget jok Allah niki wajib dalam sembahyang. Nah, mangkin paling tidak Tiang pelungguh niki amun timaq tao inget jok Neneq berembe entan, lueq-lueq entan tesebut tejuluq. Lueq-lueq entan aparan puji. Lueq-lueq entan tezikir. Sehingga Allah memanik, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Wahai orang yang beriman, banyak-banyak berzikir kepada Allah. Sampai Nabi bebase, "Aksiru zikrallah hatta majnun." Lueq-lueq entan sebut Allah nyangkem jogang. Nah, hatta majnun, sampai teparan jogang. Araq masih hadis lain. "Aksiru zikrallah hatta yaqulul munafiqun innakum yura'un." Lueq-lueq entan sebut Allah, lueq-lueq entan berzikir, adeq saq muni dengan munafik nu, "Aro tie ye kajuman." Hah? Sai-sai dengan berzikir mun paran dengan kajuman, berarti dengan saq maran niki munafik. Ye mpun mangkin tiang pelungguh niki banyak-banyak berzikir. Ye juluq. Hah? Nah, ni mintuah tao berzikir lueq-lueq, baruq mangkin tiang pelungguh niki perajahin care inget nyangken saq berzikir, nyangken saq sembahyang. Hah? Lang kadang-kadang manusie zikir doang ndeq demen. Hah? Zikir doang ndeq demen. Nabi base manik dalem Al-Qur'an, "Iza zukirallahu wahdah." Amun tesebut Allah, "Isyma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah." Dengan saq ndeq percaye leq akhirat niki merase muak, nyer angen. Hah? Zikir niki lueq, Ibu. Tebicara masalah pengajian, zikir udin teparan. Bicara masalah sembahyang, zikir udin teparan. Tebicara masalah akhirat, zikir. Bicara masalah kematian, zikir. Apalagi jaq bicara masalah zikir. Dengan saq ndeq percaye jok akhirat niki, amun tebicara oleh julun masalah zikir, masalah pengajian, nyer angen. Hah? Ngengos-ngengos, ndeq betelenguan. Araq meno? "Wa iza zukiral ladzina min dunihi iza hum yastabsyirun." Laguq amun tesebut, amun tebicara selain siq zikir, tejaya siq pengajian, selain siq ibadah, amun tebicara kepeng, bicara dunie, jigah. Iza hum yastabsyirun, langsung seneng. No. Hah? Amun tebicara masalah pengajian, melinggih-linggih bagi andang. Hah? Nah, niki ie tande manusie wah tertutup angen oleh akhirat. Nah, ye mpun mangkin tiang pelungguh niki teberajah adeq saq tao inget jok Allah. Ie kembeqn wajib inget jok Allah sengaq perintah Allah. Baruq inget jok leq sembahyang jok Allah niki wajib lantaran perintah Allah. "Wa aqimis sholata li zikri," dirikanlah salat untuk ingat kepadaku. Ndeq naraq, ndeq nuah dalam Al-Qur'an muni, "Wa aqimis sholata li zikri," heler, li zikri kepeng, li zikri bangket kebon, gabah, ndeq naraq. Cuma kan araq sekeq, "Li zikri," manik Neneq. Adeq saq inget oleh aku. Ibu, taun inget? Di kena insya Allah meno. Hah? Mudah-mudahan. Hah? Mudah-mudahan. Mudah kena insya Allah. Janji dia. Sehingga insya Allah ite bejanji. Amun kena insya Allah ite bejanji. Amun Neneq bekemiliq unin. Ya kena insya Allah. Taun berzikir, insya Allah. Amun Neneq bekemiliq. Hah? Ile dan kadu insya Allah. Nah, jadi amun teketuan taun berzikir, hah? Mudah-mudahan. Amun ndeqman tao, mudah-mudah. Amun tuah tao, alhamdulillah. Nah, niki adalah perintah Allah, wajib ingat dalam sembahyang. Di luar sembahyang, araq masih perintah Allah, wajib ingat di luar sembahyang. Napi manik Allah, "Wazkur rabbaka iza nasita." Ingatlah kepada Tuhanmu kalau kamu lupa. Amun telupaq, tesuruh inget jok Neneq. Ibu, girang lupaq? Ah, girang. Jadi kena alhamdulillah. Hah? Girang telupaq. Namun girang lupaq, Ibu, baik nyengket sembahyang maupun luar sembahyang, dendeq lolosan lupaq. Hah? Dendeq lolosan lupaq. Misal mangkin nyengket sembahyang, nyengket bace Fatihah, inget. Nyengket terukuq, lupaq. Muq dendeq lanjutan lupaq niki. Dendeq lolosan kene. Kadang telangan lupaq, inget jok Allah. Amun mangkin lolosan lupaq niki, ndeq mele kadang inget jok Allah angen, insyaallah ngelamang nah mase lain. Ha? Tak kemande perintah, lampan heno. Ha? Wah jok kebon, wah jok bangket, wah jok telabah, muter lain, macem lain. Yen. Sehingga inget niki, ati niki baraq misal dengan bedamukan. Wikan bedamukan. Ha? Care langan toaq lain. Oh, ndeq ndait. Juluan tiang dari sekanakan. Amun dengan toaq lain bedamukan, lepas ke sampi. Ha? Ndeq naraq tali, ndeq naraq geteng, lampaq wah mbe-mbe lain. Gini baris terus, aparan pupaq dengan singkakan. Taletan dengan sing sedaq. Ie kembe, sehingga ie bedamukan. Ha? Ie masih ati niki mangkin amun tepiaq jari bedamukan, insyaallah ngelamang rase lain. Aruan tutuq sembahyang empat rekaat ketimbang bedamukan ndeqman tutuq lain. Yen? No. Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh niki amun telupaq, ai tetep inget. Ha? Adeq kadang geteng karengan. Ha? Ie kene uzkur, wazkur rabbaka iza nasita. Inget jok Neneq apabile melupaq, manik Neneq. Ha? Sengaq manusie niki lupaq. Tiang pelungguh niki balin pelupaq. Ha? Nah, pas saq lupaq niki, dendeq lanjutan lupaq. Adeq bejat-bejat inget jok Allah. Nah, amun telupaq lantaran inget, ie solah. Laguq amun telupaq lantaran siq lupaq, ie lengi. Sembahyang. Sembahyang. Oh, leq mulai tenganjeng inget jok Allah. Nimin takbir inget jok Allah. Nimin bace Fatihah inget jok Allah. Ruku inget jok Allah. Sampai sujud inget jok Allah. Nyampe rakaat kedue inget jok Allah. Tibe-tibe bingung. Nimin dah telu rakaat pire mauq keni. Ha? Due rakaat jage, telu rakaat jage. Ha? Niki solah lupaq lantaran siq inget. No. Lupaq nerekaat lantaran siq inget jok Allah. Ie solah. Nabi doang sembahyang Zohor, due rekaat siq sembahyang Zohor, lupaq lantaran inget jok Allah. Teketuang siq sahabat, "Ya Rasulullah, yaraq wahyu turun malik sembahyang Zohor due rekaat." Ie ampun lanjutan malik kali due rekaat. Lupaq lantaran siq inget. Nah, saq paling lengin adalah lupaq lantaran siq lupaq. No. Ha? Beras? Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh niki, pokok lanjutan, wah, pokok tah inget. Berembe-rembe jarin. Sembahyang no, dendeq indang lalo. Ha? Sehingga mun taq indang sembahyang, lupaq tebares. Lupaq jok Neneq. Wah, tepeng wah nganjeng. Malik taq jap-jap penganjeng. No. Nimin ruku malik, wah tepeng wah taq ruku. Apa jage masih kurang? Malik nejap care ruku. Berarti amun ie tante sembahyang, ite telengoq diriq. Ndeq teloh telengoq Neneq. Pedas? No. Yang buat mangkin tiang pelungguh niki hadir. Isi ayat Al-Quran, "Aqimis sholata li zikri." Nah, jari mangkin tiang pelungguh niki kewajiban gawe sembahyang. Dalem sembahyang niki kewajiban inget jok Allah. Ie kenen ada fardu di dalam fardu, ada wajib di dalam wajib. Sembahyang adalah wajib, ingat kepada Allah dalam sembahyang adalah wajib. Nah, batur tiang saq baruq, mangkin tiang pelungguh niki hari betul-betul, amun tekayun inget jok Allah, kayun tao inget jok Allah, perajahi care te inget. Ni minta perajahi care te inget, lueq-lueq entan tesebut Allah julu, berzikir, puji Allah, insya Allah ngoneq-ngoneq ate niki iniq lemes, iniq bongoh. Hah? Bongoh. Isah engkaringan. Nek, sengaq ate niki ie liah. Coba silaq. Kengoneq saq melinggih oneq leq deriki sekediman tiang dateng. Mbe leq begelamang? Hah? Kan baca die begelamang, yen. No. Wah, nu uleq, padahal deriki tao. Uleq, no, ya. Hah? No. Inget jok bije leq bale, inget jok semaman. Kan uleq. Engkah ate niki ie liah. Berembe care degeteng mangkin, geteng siq zikrullah. Fatuba man kana kalamuhu zikrullah. Basen aparan Nabi Isa. Fatuba, maka beruntunglah orang yang ucapannya zikir. Mangkin tiang pelungguh niki adeq tengeraos isiq zikir. Dalem arti raos niki campuran kance zikir. Berembe entan? Contoh, misal ibu, pelungguh de lumbar meken, giran temeken. Misal, niki contoh. Adeq saq raos niki kance zikir, ndeq saq raos tok kene. Nye, ke bejam-jamang ngeraos-raos lonto. Adeq saq campuran zikir, selang-seling siq zikir. Ni mintuliq lengan peken, bedait kance batur, teketuan. Semeton mbe wah delumbar, wah kemeken. Ape beli semeton? Kalong. Alhamdulillah. Hah? Jari pas seteman sebut kalong, ape beli semeton? Alhamdulillah kalong. Kan zikir ni julu. No. Zikir jemput kalong. Hah? No. Aji pire semeton? Simal sinebeng side. Kemar sinebeng side kandu ni. Angka pire ni? 950 segram ni. La haula wala quwata illa billah. Hah? No. Iya ampun mangkin ucapan ape raos tiang pelungguh niki adeq naraq selang-seling zikir. Ie kenen fatuba liman kana kalamuhu zikron. Beruntung orang saq ngeraos niki adalah zikir. Ini meno? Ah, berajahin, nah. Berajahin. Ni min wah becerite malik. Uleq langan baruq, unin. Araq dengan lauq, unin. Bakat, unin. Mati langsung. Innalillahi wa inna. No. Kan zikir. No. Dini saq tinjot bengaq doang. Ha? Nah, jadi segala macam ucapan niki bedoe zikir. Napi jaq keadaan? Coba tiri semeton bae kalong tie. Tebukaan kalong. Jeput. Jangan jeput. Seniman jeput. Bismillah. No kan? Zikir. Ni mindah selesai simboye, mu lepas. Alhamdulillah. Iye entan ngeraos. Ini meno. Fatuba liman kana kalamuhu zikran. Beruntung dengan saq raos niki adalah zikir. Wa nazruhu ibratan. Napi saq serioq niki sebagai pelajaran. Ye perajahan. Perajahan tipaq tiang pelungguh, napi saq teserioq. Sehingga saq teserioq niki araq due. Araq saq solah, araq saq lenge. Amun solah jari perajahan tipaq tiang pelungguh, adin saq ie entan. Ha? Amun lenge, adin saq iniq bertobat. Jari perajahan. Kemudian, wa sukutuhu tafakkuran. Tedoq niki adalah merenung. Ngeraos adalah zikir, tedoq adalah merenung. Berbicara, tafakkur kene. Uleq bangket, tao mesaq leq Bonoso. Alus rin telabah, bawaq kayu, mbe jaq tao temelinggih momot merenung. Kaye aku. Wah 70, wah umur keni. Karing pire taun, jaq bawaq jepun. Ha, kan itu sadar. Amun jaq ie entan taq berindeng, insyaallah sadar. Ini bertaubat, ini kembali kepada Allah. Nah, laguq mangkin amun taq momot, cuma menghayal, ndeq tuah merenung, cuma menghayal, itung bintang uleq langit. Bedoe kepeng semiliar lemaq, jaq beli semeni, mobil telu biji, beli bale solah, beli taman, piaq kolam renang. Ngoneq-ngoneq panas no otak. Hah? Ibu, ibu, dendeq menghayal. Hah? Dendeq menghayal. Sengaq menghayal niki, Allah, ie rapet kance stres. Menghayal niki rapet kance stres. Hah? Ie kembeqn? Sengaq uleq angen, uleq otak niki adalah betrek-trekan. Selapuq asin hayalan, akhir ndeq tercapai, mulai angen. Asing sangka mehayalan barang ndeq araq no endah. Ha? Mbe saq kenyataan niki, ie wah demak. Masalah ndeq araq kembindeng. Niki adalah ie penyakit. Mulai ie penyakit manusie. Ha? Ie penyakit manusie. Amun dah dateng sifat khayal leq manusie, berarti jan dateng sifat rakus. Amun dah dateng sifat rakus, jan dateng sifat pelit. Nah, nah, niki ie penyakit manusie sebenarne. Ya ampun, tiang pelungguh mangkin mbe saq julu ie wah tegawe. Saq penting mangkin tiang pelungguh ucapan niki adalah zikrullah, kemudian tedot niki adalah merenung. Renungan diriq napi jaq kejarian tiang pelungguh niki setelah di dunia, setelah meninggal dunia. Sengaq baraq atur tiang saq julu, "Ma min ahadin yamutu illa nadima," basen Nabi. Ndeq naraq dengan mati kecuali pasti nyesel. Hah? Pasti nyesel. Selapuqan uleq dunie niki dengan mati sai-sai. Dakan jaq ustaz, dakan jaq tuan guru, pasti nyesel. Napi nyeselan? Wa in kana muhsinan nadima. Andin jaq solah, andin jaq pacu, andin jaq bagus manusie niki, amin mati pasti nyesel. Napi nyeselan? Alla yakuna izdada, ndeqn tao malik romboq ibadah. Araq toq kurang laeq, pacu jauq leq dunie. Berjamaah pacu, ngaji pacu, zikir pacu. Ha? Besedekah masih pacu, laguq araq toq kurang. Napi toq kurang? Ie saq nyeselan lalo. Andin masih mangkin besedekah siq kelambi wah tekadu. Laguq masih solah, wah kadu due kali. Araq dengan ngendeq siq sedekahan. Nah, siq wah tepopoq. Ndeqman bekah baru. Nimin mati dalem kubur taoq, ie pun dateng kelambi saq wah tekadu laeq sedekahan nu. Dateng, siq nikmat, siq cemoh. Nah, Laguq lantaran watek kadu araq tu kurang. Ie ampun muni, eh, gamaq jasa solah nu laeq cekap besedekah udi. Amun menidap. Hah? Angkaq tuan guru ding kurang solah, memang solah njaq, amun bau sinjauh. Tuan guru amun nyampean, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Kang girang sampean siq tuan guru. Besedekah siq saq paling siq tekangen nu siq besedekah basen tuan guru. Hah? Laguq onyaq-onyaq, sai siq tuan guru. Onyaq-onyaq. Ndaq sembarang sampean, ndaq kance ayat Quran. Sehingga araq tuan guru sampean ayat niki, ni mindah dateng, ni mindah selesai ngaji, mun teboyaq siq jamaah. Hah? Tecobaq langsung. Tunasan tuan guru. Tunas jasa baru nike. Hah? Napi meni tuan guru aru dende sanu jani bemau. Angkaq amun ndeqman siap tuan guru, ndaq mansuhulan ayat niki. Kedebuk. Hah? Ade besuruq besedekah, wah, bembe. Hah? Nah, niki adalah pertambahan baru. Ie kembe ampun nyesel lamun pacu leq dunie ni mindah mati, alla yakuna izdada, ndeqn tao malik berumbu ibadah. Wa in kana musian, ande jaq lengi pegawean leq dunie, matin, nadima, pasti nyesel. Napi nyeselan? Alla yakuna nazi'a, ndeqn tao malik tulak jok dunie. Sampe nunas oleq Neneq, dalem kubur taoq, buaq jepun taoq, "Rabbirji'uni la'alli a'malu shalihan fima taraktu." Eh, Neneq kaji, tulakang ke malik jok dunie. Amun tulakang ke, ya Allah, la'alli a'malu shalihan fima taraktu. Jaq beramal soleh, mbe saq tinggalan kelaiq jaq gawe, engkah kuah jaq apa? Pokok kaq kepacu, wah. Mun tejawab siq Neneq, kalla. Ndeq mauq saq menu laloq. Hah? Ndeq menu. Innaha kalimatun huwa qailuha. Unim tie cume unim doang, basa-basi. Amun kaq tulakang malik jok dunie, malik no ndeq pacu. Hah? Akhirnya kan kepepet. Oleq kubur niki ibu ite kepepet. No. Sai tekance ndeq naraq. An dateng malaikat Mungkar Nakir. Ha, balen tuah mbe taoq. Araq balen jendele ndeq bedoe, lawang ndeq bedoe, dile ndeq naraq, tipah ndeq araq. Yen. Kepepet. Malaikat jaq bedait. Bis wah kalimat nunas oleq Neneq ade saq tulak jok dunie. Biase dengan kepepet niki, ie udiq lueq unin. Ha? Pasti biase namun kepepet nu adalah ie lueq unin. Ande misal mangkin kepepet, kepeng ndeq naraq, at lalo berutang jok batur, lueq unin. Napi unin? Entun taek adiq kakaq. Hah? Ya? No. Aja kita kepepet. Ite mele kepeng. Eh, tu baca bunyi tiga majum karingan. No. Ya. No. Nah, niki adalah mangkin tiang pelungguh niki oleq dunie harus banyak-banyak, apa, zikrullah, banyak-banyak ingat kepada Allah. Iya wah entat niki. Hadir di pengajian niki, insyaallah tegebuh ati angen. Ha? Sehingga setiap tekumpul deriki haffat malaikah. Selapuan malaikat niki adalah ie kelilingin tiang pelungguh. Mangkin nyengken tekelilingin siq malaikat. Ha? Wa ghasyiyatur rahmah, wa ghasyiyathumur rahmah, turun rahmat. Teliputi siq rahmat, tekodong siq rahmat mangkin. Ha? Wa nazalat alaihimus sakinah. Amun tehadir pengajian niki berarti ketenangan dateng. Ha? Dakan jaq araq utang toleq bale, ndeq teinget utang. Ha? Tenang. Angkaq sai-sai kayun tenang, lumbar jok deriki. Ha? Kreditan timaq selese, dateng jari niki tenang. Insyaallah temudahan siq Neneq. Ha? Nah, nikilah ye kelebihan. Kemudian saq terakhir base Nabi, "Wa zakarahumullahu ta'ala indahu." Kemudian tesiaran siq Neneq oleq langit. Oleq malaikat tun tesiaran siq Neneq bahwa nu boye panjak nu oleq majelis at-tazkir yang kumpul ngaji. Tedidok siq malaikat. Anu, baru malaikat tidok. No. Aget-aget bae. Yen. Nah, nikilah ye care teiget jok Allah. Pedas? Nah, niki entah.